Kita salunna kamanami nanami baritan nauli di minggu tasadarion imasian gelati abidwonom mamukamai sian ayat sada 1 ayat 10 ucahama dihita alayak kadongan molotung tarsomong jolma mardosa hamu akan nang taruli di toddima pature-tureho ni bana marhiti-hiti toddina labok alai matahod dirim sotung dohot ho tarujun masirupan mahamu mamorsan akan nadok-doki imadalan mangaradoti pati ni Kristus ay molo di paburnak halak dirina hape swadong di ibana si pautoto diri doi alai ganuk mama nakasi ulaun nabe dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon na asing alai adong diganuk si porsanon nabe alai nama mudahon hatani dewata tamado taruli dinasa parsaulian nina pinodaan nai unak kamu lilu dangolo debata leaan ayai disabur halak ido botilonna ay nama nabur tu dagingna manggotil do siad dagingna hamagoan alai nama nabur tu toddi manggotil do siad toddi hamuluan saleleng-lelengna alai unang marnalo jahita mabahen nadinggan ay namanggotil do hita muse ditikinai anggo sopargale hitan wai atong bicara sadi hari dope taulahon mana denggan disalut halak alai gumodang matu dongata saha porsiaon ido sahatna hurian itu hatta di bagasan guarn itu hatta Yesus Kristus adong dosada turi-turian sian amang pendeta geri di dosongnon di nasahali merdalan masih kancil di labung ni batu di namardalani si kancil tarbege ibana maswara natangis ujungna dilului si kanciloma di dia ada suara natangis dapat sama sada bagudung nama dabu tuholak-kolang dibatui sohoi haruat saya dielek bagudungima asa olo si kancil manaik tugicak didok rohana molo hasusako manangatigat ropiau mangurupiho ninna alai didosi kancil ma ahama buang naboi bahenun mu mangurupiau ay daging mu pe mekmekdo burjudo si kanciling ujungnya ditoguma si bagudumi macai madok mauliate do si bagudumi uhut muse didok molo hasusako muse uhurubi pedit ale tokdo didok si kanciling buhama bahenonmu mangurupiau alai duksa dia leleng merdalam ma si bagudumi
seni bagaimana suara tangis. Dilului di idama HP si kancili. Na tercorak do Pak ni kancili dijorat jaring ni perjari. Roma si baguru madok Omma nahudok kedaninna hurupi peho hapeda porsia ho ninna dang porsia si kancil didok dope buhama bahenoku mangurpiang alai didok si baguru ma so di botoho kawan natajok dong ngikon makarat tali jorat mi hatok masih bagudung manimpung tutoru diharap matalii malua ma si kacil ima tabona nama syurupan ima tabona masih ada pari alani naik mata kastaida marhita cepukor dia rawat dongoro yakkan na porsiain molonunga adong na masiurupan gabi niyang ma akka pulau. Berbuat baik itu indah, berbuat baik itu mulia. Jala ido nahina lomohon dihita kajolba mangulahon akan adenggan tusaluhut akan domacolma sama topik di mingguta sadarion mangulahon nadenggan tusaluhut halak berbuat baik kepada semua orang. Hamuna kamangina nami di payungan Apostol Paulus do Huria Galatia di podahon ibana do asa sudah ruas ni Galatia topong di bagasan holong ni roha asa unang macari mangulahon nadenggan ikut saling memperhatikan ikut saling peduli donasida maradopon donganna pangalaho nasongonon memang gabe ciri khas ni huria na joloidoi masih pature-turean masih amin-aminan masih urupan jala masih haholongan sapanatapan sapu pisi sauluan pature-tureon pumuan ni Tuhani takas donaking didok ditipukai ale akadungan wala tukar somong colma mardosa hamu akan ang taruli ditot di mapature-tureho ni bana maritetot di nalabok alai mataho piring sotung dohot ho tarujun lapatanna tuakan nama kangoluhon panogunoguon nitot di debata unang ma di pasokku dongan nak mago binahen ni dosai alai di pature-ture ma di bagasan halap pohon asing mamolo soolo ibana di pature alai taingot sada tanggung jawab ni akan ang taruli di Tuhanido ikong magogu pature-turehon
Nai pada mehon na berbadayan doi bana sakapna. Hape las gabedo musaibana pamo mohopon. Hape gabe las do musaibana pajipur-jipurhon. Ujungna gabe tabba gaor. Nanay mamodai doi bana lautu kode. Nanay manogu-nogu-nogan na doi bana na berjuji na dikodei. Alai gabe do musaibana berjuji. Ala nunga di berdongan na. Monang di perjujiani. Ido paling naking. Ale jangot terdirim. So gabe do hotto tarujung. Alani jangot matong asa unang gabe do tarujung. Ay asa marparbue akka ulaon na dinggani lamanogu halak asa muway bana siyan habesaon na. Sikat tu halak na tarsomong ima sodakter manang ahli tulang patah na paulat holi-holi na terkiliri asa mula dengan tugasta ima manogu-nogu membimbing uhud patoguhon rohana asa mula tudalan nasitong na mangyuta ila marita tupugi diarahon masurupa mahamamorsan akan adokdok ido dalan mangaradoti patik ni Kristus masurupan mahamu mamorsan akan adokdoki ido dalan mangaradoti patik ni Kristus mamorsan adokdok jala akadia ma napinorsan ni sada-sada halak totu marasing-asing bedo akan pinorsan ni sasahalak hita manuang tangan ni Kristus lahong mabuat beban ni akadongata ay nunga jumodo dibuat Yesus boban na dokdok di hita ima dosa dohot hamatean alai monosoboy do pehita mangorui boban ni dongata pinomat unang dohot hita manabai aka boban ni dongan ayado masa somoni di pabuas sahalak anak boruma aka horsona aka boban ni pikiranna tuinanna tuinonna diceritawi bana mabobannya kapikiran nai burjuna do pabuahon tuinanna alai ahama dido inang nai tuboru nai pitorido inang naumma memakko homa boru-boru naumoto apala somoni somoy patureanmu mono somoy urusanmu dirim mono somoy patureanmu dirim mamate mahonin memang asal colong madohonin na muse ima didok tuboru nai laho mangorui na dok do rohana laho mangorui pikiran na dok-dokido niyan sakat ni borunai hape gabi manabai si pikiran hape gabi manabai boban na dok sian inang nai ra olodo hita mapai somoni dalam bentuk lain tuaka dongata tu suami tu istri manang tu anakon kalu mobi mono diaka hasalaan hape anggo Yesus dakke adi dodoni hita alani akadosakta anggo Yesus diangkat di bawah nabora tu
pasitongna godang do na boy bahenokta laho mangorui boban nyakadongan isarana moladong dongata na bermasalah di roha di pikiran olo mahitan yan gabet teman curhat teman bicara pinomat tatangyatkon akka dongatai marhite tatangyatkon moru goban nani adopadna hamuna kamina nami radok do halak jahudi majamoton pangaradotio dipatik alai bakol mangurupi dongan diradoti doli-doli namoraido patiki alai dangolo mangurupi nabogos lupa halak jahudi ia ipola dipatik ima masih haolongan jala masih urupan sikat nasongonido napilincang ni Tuhan Yesus marhite upama halak Samaria na asi roha halak Samaria do na sopo patikido na mangurupi na tersamuni dada marim dohot siboto patiki alai halak Samaria itu alani do takas do naking masih rupa mahamu mamarsak akan adok-dok ima dalan mangaradoti patik ni Kristus patiki ima holong ni roha maradokton Tuhan Yesus nasongoni maradokton dongan jolka hamuna kamanginan dia ramar hite tupukondo muse ay molo di paburnang halak dirina hape suadong di ibana si patoto diri doi ali galukma manakasi bulan nabe alai nama modal hata ni debatang tamaro taruli di nasa persaulian ni napinodaan nai sada narikot di bagasan ngodu ni hajol maon ima panadaw diri alana molo soboy do hita menilai diri sendiri gabe olo mahita madabu tugicang niroha kesombongan upamana dang mangetong diri boy masalah gabe holan na asingido tadok merdosa gabe akal nasingido tadok na masalah ujungna madabu mahita tuna mau totoi dirita Paulus mangidohon asa urang adon jolma mangetong dirina nausitong naso masalah naso olo madabu tu asalaan naso olo madabu tu dosa gabe ibadah sendiri holan menilai halak na asing songon pardosa akka na porsea ikon ganu pari menilai dirina di jolo di debata marhite na patulukon hata ni debata tu moduna tu papahelanna tu karejona tu usahana tu akka pakatayo dohot parsauranna dohot na asingi hamuna kamanami na nami unak kamulilu dangolo de bataliyaan aya ini sabur halak ido gotilonna aya ini sabur halak ido gotilonna manosohon asa tuksian nasaroha hita olo mempertanggungjawabkan sudah na taula di jolo di debata ido ala dilehon Paulus sada hukum nasomal digoar
nama nabu tu dagingna didok naking nama nabu tu dagingna gotilon nama hamagoat dia man akka parulao di daging mono kaca di galata 5 ay 10 sia 20 sada takas do didok di sini ale kadap do parulao di daging ima permainanon hahodaron pargadokuson hasipelebeguon hadatuon parmusuh-musuhon parbada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargutu-gutuon parsalisian partahitahion bunuh-bunuh parmabuhon haropuson ima nama bahen colmai molo diulahon doi akaparulahon ni dagingi ima nama bahen colmai gabe tuhamagoan alai didok naking nama nabur tutodi manggobil do sian todi ima hangoduan nasaleleng nilelengna akan nama nabur tu dagingi hamagoan do ujukna dan doho tibana napuna harajao alai mahita tutukon diarahon ma ngolu yang kana porsiai asa manabur tutodi asa marite manabur tutodi do mahita gabe percabar diangoluan nasalelen ni lelengna mameleho diri holan laho mangulaw ulaon ni todi namian madihita akaulaon ni todi ima parbue ni todi akaodo parbue ni todi holong do las ni roha dame do aklabas ni roha habasaon halabohon haporseaon dohot hatomanon ima nai ulahonon ni akahala Kristen ima na nai si hangolhonotta di tonga-tonga ni ngolu tao alani tung tapakke ma tiki ni ngolu taon sadingkan na laho manabur tutodi sada sian na manabur tutodi ima ulama nadingkan ulama nadingkan molo kaila naking ditupuk tai didok unang marlalo jahita mapahen nadingkan ay namang gotul do hita musay di tingtina anggo sopargali hita nuain bicasadi hari dope taulahon manadingkan tu saluthala alai gumodang matudongatta saha porsiao unang marnaloja mabahen nadinggani bica dilo di bakado pe hosa hangoduan bica dilo di bakado pe tiki parasia tuhita na hinokokna taulahon ma nadinggani alani ido tang marari mangulahon nadingkan tusaluthala dake adi pakilalahon loja laho mabahan nadingkan tusaluthala nang tudonganna sa porsiaon jaladang pargali songon holong ni rohani Kristus na songon maribar songon ima holong ni rohatta maradopon akka nahumaliam kita didon naking ditipuki alay gumodang matudongatta sa porsiaon pastido jumolo patuduhonotta holotta tuna jumonok pastido jumolo patuduhonotta
CPI ima ulautta ima tugasta marhite na di pasar debata tuhita sada tanggung jawab di unang marnalo jahita patu pahong na denggani molo taulaho ni marlopikat dano jal otta akka pasu-pasu sian debata alani masih jolo-joloan mahita patu pahon mangulahon nadinggani saleling mangolu hita di portidion toktong do mangulahon nadingkan ala perbuan ni holong ni rohado ulahon nadingkani ala nung manuju ngolo debata maka holong ni hita ala nung maju ngolo debata mangasihi hita ala nung maju ngolo debata mangalehon akan narikoti di tonga-tonga ni ngoluta marhitei marinunaki unang marnalo jahita laho mabahen akan nadinggan maradopon akan nahubaliak kita molo pedibado ngatai tu hita akan nasopatut unang balos soni molo pedimurai dongan miho unang balos soni molo pedijukati dongan tai hita unang tabalos soni alai tabuan manasida di bagasak tanianta maritena tatanian pun nasida adung perubahan idupan takas di topi di minggu tasadarion mangulahon nadinggan tu salut halak berbuat baiklah kepada semua orang ini paturuhon ma tapaturuhon ma ngolut taon nagabe halak Kristen duhita sitor Kristus duhita na diajari duhita ima mangulahon akaholong na siya di mata alanunga jumono di mata makaholong hita alani dapat taridahon may maradokon akadong atta ima nakima hide tupuk taon diarahon matuhita asa radei hita masih pature-turean radei hita masih paimotan radei hita masih urupan jala radei hita masih tangiangan jala radei hita toktok laho manabur tutoddi asa mahidei dapat tama haguluan na saleleng nileleng na amin.